noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai. Sere mada nikua Ni bula vinaka, ni bula vinaka na wekada, eda sa duavata tale ka veisemati ena macawa vou eda curuma tiko yani qo. E yakavi tiko ni Moniti e ke Santa Rosa, ia sa siga levu tiko ni siga Tusiti mai Viti na noda vanua, kei na veiyanuyanu volekata mai Niusiladi kei Ositerelia. Da veikidavaki mada ki vuravura, e sa na 14 mai Viti. Ni bula vinaka na vanua ni cakacaka, tutu vagalala, na noda veikoro, noda itikotiko vakavanua, na veivale ni volavola ni matanitu kei na volau ni cakacaka. Ni bula vinaka, ni bula vinaka na veivale ni bula. Eda veikidavaki tiko ena bula vinaka ena dua tale na macawa vou. Vakavinavinaka vakalevu. Mai Viti sa 22 tiko ni siga nikua, 21 e ke, ka da vakavinavinaka ni da veisemati tiko ena bula vinaka. Vinaka vakalevu na sa baci sema rawa toka mai ena siga levu edaidai. Vinaka tale ga vakalevu ena veiyanuyanu eso Aotearoa. Kia ora, dou bula vinaka mai Okaladi, dou bula vinaka tale ga mai Wellington na koro turaga. Mai Waikato, era vakarogo tale tiko ga mai Gisborne eso ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, vinaka tale ga vakalevu na veitikotiko ni cakacaka. Dou bula vinaka mai Wagga Wagga e New South Wales, mai Australia. Bula vinaka Francis mai Canberra. Ni bula vinaka na vakarogo tiko mai Perth, Western Australia. Dou bula vinaka mai na Top End, Northern Territory. Vinaka vakalevu na vakarogo tiko mai Darwin ena siga levu edaidai. Ena yatu Masela, ni bula vinaka, dou bula vinaka na wekada na vakarorogo tiko mai na Marshall Islands. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na siga levu nikua. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara, da vakavinavinaka, da sota ga ena bula vinaka, da sa vakavinavinaka, duatani e saumi. Vinaka vakalevu sara mai Western Samoa, mai Pago Pago. Vinaka tale ga vakalevu na wekada ni sema tiko mai Toga Matanisiga, mai Nuku'alofa, mai Toga. Mai Niue, ni bula vinaka mai na yatu Solomoni, dou bula vinaka na veitamani. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu edaidai. Da dua mada na wavoki ena noda veivakabulataki da veikidavaki tiko ena siga levu edaidai. Ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata San Francisco, e kauti keda vata mai. Sa qai lolo na ua sa tacavu ra vasua, lele, bilibiliga, dredre, e vakasa mai Talele. Bula vinaka, Kame Nivoi, vinaka vakalevu cola vina. Veinanumi tiko na lewe ni koro na Kalou mai Macuata. Kei ira na lewe ni koro Teci mai na yatu e Sawa, tara na cola mai Delaniyavu. Adelaide Inoke, kaya tiko ga mai, kia ora mai Waikato, Niusiladi, Aotearoa. Totoka vakaoti. Adelaide Inoke, na ikarua ni nona itukutuku, bula vinaka turaga tau, kalougata na veiqaravi, keri tale yani. Na cakacaka kei na veiqaravi eda vakayacora edaidai. Tomani tiko kina na noda veivakamarautaki, sema tiko mai ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata. Lomsi Tavaga, bula vinaka. Ni yadra, ni yadra, ni yadra kemuni. Vinaka vakalevu na veiqaravi. Sema sara tiko yani qo mai Vunisei e Toga. Katakata vinaka tu qo na draki. Katakata na siga, sega ni guilecavi. Sere tarava o Losalini Deo mai Alaska. Vakayawa sara yani ki na vualiku kei Mereke. Eroni Ratavola, ni bula vinaka, ni bula vinaka, ni bula vinaka na wekaqu. Rugurugu tu qo na draki ena koro turaga i Suva, sa dina, e. Toso vakamalua na kena qaravi na itavi qo ga ena PWD e Walu Bay. Eroni Ratavola, vinaka vakalevu. Ilai MT Mate, ni bula vinaka Yanu. Kerea tiko yani de rawa ni na sema mai Kanimarau. Ratou sema tale tiko ga mai qo na Mavoa, vuvale nei Mavoa, ena Maka e Nadi, o Karalaini Nakei, o Lasevati, o Dilia, o Cindy, o Lagi, Abigail, o Naudikata kei Adi Mere, o Kaladi mai Niusiladi. Vinaka vakalevu na sema mai. E dua na veisureti sa caka vakamataka mai qo. Ia sa viavia siga levu tale ga, e. Ena Nabou Pine Station mai Nadroga. E tukuni ga mai, e volai mai ena vosa vakaneimami ena mua i ra mai Viti, me isomaqo rewa, tamtara rewa tu koe. E veisureti ya me da lai gunu maqo yani. Na maqo sa sega ni caka rawa tu qo mai Nadroga. Vinaka vakalevu, ia eda sa rogoca na kena itukutuku. De o ni mani tavali tu yani vaka oya, ni gole mada i Nabou, ni lai tarogi Taitomu, vata kei iratou na nona ilawalawa ena Nabou Pine Station. Mucola vina, Nabou Pine Station ena siga levu edaidai. Au vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni, o kemudou na tiko yani qori ena Bucabuca ena Tebara. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Torika Tinai, ni bula vinaka kemuni. Katakata vinaka tu qo e Adi Matanisiga na yakavi ni siga Moniti ena yatu Kuka ena wasa Pasifika. Vinaka vakalevu. Lemeki Tulega. Ni bula vinaka tau. Bula vinaka. Totoka qo ga i Kadavu, i Levuka, na Bukalevu mai Kadavu. Vinaka vakalevu. Ruci Rasue, era na yadra, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu edaidai. Ruci, au vakabauta tiko ni caqo e dau basika tiko mai na ivuvuni, na ivuvuni. Ena yasana vakauraga ko Ra. Vinaka vakalevu, era na yadra. Laila Cakaunivalu mai na yatu Tokelau. A iloloma Savuyawa yani e Tokelau. Eratou na nona itokani o Fala, o Hela, o Suli, o Lei. Vinaka vakalevu na veiqaravi. Draki vinaka na vanua, cagicagi vinaka tu qo ena yatu Tokelau. Bula vinaka, vinaka vakalevu Laila. Vasemaca Salobogi, ni bula vinaka tale mai, kerea tiko ga de rawa ni ratou bau nanumi tiko kina ena vakatara ena siga levu edaidai na gone ni Viti Lotu Uniting e Australia, era keba tiko mai na Blue Mountain mai New South Wales ena vica na siga sa oti. Ni kalougata tiko, ni kalougata. Baravi Enrico, e bula vinaka. Vinaka vakalevu na qaravi itavi tiko mai keri. Qo tau sa yadra bogi. Oi. Jina. Yadra bogi tiko, sa qai saga tiko na, sa qai saqa tiko qo na raisi me vakasigalevu. Qo ga e waka ni sila e Kalabu. Sa dina, e mua ni kavakawa, e. Vinaka vakalevu. E Neri Tawalo, dou bula vinaka, Colevi na Masekila. Na koida levu ni Tabua. Mai na dela ni veinuku qo, ena Q8. Ena toba levu o Peresia, totoka na vakarorogo sere, sa sivi toka oqo na 2 ena 15 na miniti, ena mataka lailai ni siga Tusiti. Eda na veisivi tiko ya ena 9 na aua, e. Ia dou bula vinaka, bula vinaka e Neri, kalougata tiko na veiqaravi nikua na mataka lailai ni Tusiti mai keri, ena yasa ni vuravura oqori. Sa vakanuinui vinaka tiko yani na veiqaravi edaidai, keimami sa loloma vakabibi tu yani vei kemuni. Kelera Bale, kia orana turaga mataqali, bula nakua, qo ga ena Yatu Kuka. Vinaka vakalevu, e rua na noda ivakanuinui vinaka e gole tiko mai na Yatu Kuka ena siga levu edaidai, e Torika Tinai vata kei na wekada, da se qai rogoca oti ya na nona itukutuku o Kelera Bale. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata e San Francisco. Kau bolea na veika kece isa lai mataka. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. There's a new wave digging through the sand. Dawn of a new age seems so true. Groove into the rhythm of life. The leaves of the palm tree wither and die. Thorns of the roses stay strong. Grooving in the cradle of life. O cei me da vakanuinui vua, me rawa na oso vakayawa, me isau ua ni na dua vaa, me noda kecekece sara, na vanua, na lotu, na maaniku, alanoa se ucu mai duru, me vakasesera na vuku, veikai keda na agi ni vuku, vakaloloma era na luveda, ni wara ni dei me ra vawakana, oso ni bula e veisau a, na lawa ni bula solia ko mata, me da vuidei na da sasa, me rawa na bula rawa vavinaka, uraki na meda me da yavala, o veilomani me da dua. There's a new wave digging through the sand. Dawn of a new age seems so true. Groove into the rhythm of life. The leaves of the palm tree wither and die. Thorns of the roses stay strong. Grooving in the cradle of life. There's a new wave digging through the sand. Dawn of a new age seems so true. Groove into the rhythm of life. Rosiloa, na Rosiloa. Eratou veivakamarautaki tale ga noqu dabe. Na Black Rose, era sema tale ga mai kei na veimatasere. Io, era sa tiko taucoko oqo na dauveiqaravi ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata ena siga levu edaidai. Era sa tiko oqo na kena veimatasere. E so era dau vinakata na sere makawa, e so era vinakata na sere ni gauna oqo. Ia, vakavinavinaka tiko vei kemuni, gauna ga, gauna sa oti se gauna oqo. E rogoci ga na sere mo ni vakamarautaki tiko kina ena gauna oqo ena noda vatavata. Kei ira na wekada era duavata tiko mai, sema tiko mai na vuravura ena siga levu nikua ena Radio Bula Duavata. Kelera Bale, bula vinaka, ni bula vinaka na marama mataqali. Me ratou qai votai tiko kina oqo na nona kerekere oqo. Na turaga kei na marama ni Naitasiri era tiko oqo, e Mereke, e vakabibi vei tinaqu Lada. Ali Vinawaqa, bula vinaka. Bula vinaka. Viliame Balei na Yaca, Miau Bulasia, qo ga i Matailabasa. Iga re, rogorogo re viro ga e. Na poidi. O, na vesu qori karua ni veisureti qo, sa rairai dua na ka na maqo tiko qo e mai Viti. Miau Bulasia, iga mai Matailabasa na poidi. Miau mai Unumako. Vinaka vakalevu sara Viliame, au rogoca ga au sa via lako sara ga yani. Ke meu dua na ka teni, sa lako tiko na kena veivosaki me qai vakau mai. Ke sega, keimami sa lako ga yani i keri. Josefa Vakalagilagi, cola vina, sema tiko yani qo ena yatu Yasawa. Se qai tei vakaoti na uvi, qai vica tu yani na kena taba ni tavioka. Vinaka vakalevu, au na itukutuku rogorogo vinaka duadua meu rogoca ena dua na siga ena nomuni vakanuinui vinaka na itukutuku ni teitei. Me ivakalagau ga ni noda toso kei na noda vatavata ena Radio Bula Duavata. Kelera Bale, bula vinaka. Makare, na siteseni qo ena vukumuni, keimami sa ogaoga tiko kina mo ni vakamarautaki vakavinaka mada ni sa qai tekivu na noda macawa. Salanieta Adikawa, isa, marama naita, ni bula vinaka. Kalougata na siga nikua vei ira kece tale ga na turaga kei na marama nasi, kei ira na dauveiqaravi ena veivale ni bula kece sara e Viti, e Rotuma, e Santa Rosa, e Mereke kei na veiyasai vuravura. Jovesa Vakalagilagi, sema tiko yani qo e Vuaki ena yatu Yasawa. Se qai tei vakaoti qo na uvi, o, na itukutuku rogorogo vinaka duadua meda rogoca qori. Sa vakadeitaka kina na noda bula sautu nikua kei na siga ni mataka ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Jesus called Peter and said, "Simon, do you love me? Simon, do you love me?" Three times he asked. He never called Peter, he called Simon. Dua na ka e tiko i loma ya. He called again, "Simon, son of John, do you love me?" "Yes, Lord, you know that I love you." "Feed my lamb." Again, Jesus said, "Simon, son of John, do you love me?" He answered, "Yes, Lord, you know that I love you." Jesus said, "Take care of my sheep." Vakani ira tiko noqu sipi. A levu na noda vakani ira keda tiko ga. That time he said to him, "Simon, son of John, do you love me?" Peter was hurt because Jesus asked him third time, "Do you love me?" He said, "Lord, you know all things. You know that I love you, my Lord." Amen. "You know everything. A qai vakatutusa tiko o Simon, baleta na cava? Ni cakitaki Jisu. He denied Jesus three times. This is his confession. When Jesus was calling him so that he can become established on this rock, the church that Jesus wants to build. Praise the Lord. Praise the Lord. He asked three times. He never called Peter. Remember that he called his real name, his original, Simon, Simon, Simon. Dou laba, baleta sega ni bera tiko ni coko vata tiko na veiwekani vata kei Jisu. E vakamuri Jisu wale tu ga. Keda qo da rawa ni vakamuri Jisu, sega ni dua tu na noda sema vei Jisu, vei ni ka vua na Yalo Tabu, na gift ni Yalo Tabu me lako mai vei keda. E? Kafa Family Gospel, e muria tiko yani na itakitaki mai vei na italatala Lal Mohammed ena siga levu edaidai. Ke o ni se qai sema mai, ni bula vinaka. Totoka tu na draki e vakaraitaki mai ni vaka tale ga kina mai Viti. Rugurugu ena so na vanua, e ratou tukuna tiko mai na tebara ni cila vinaka na siga. E kaya tiko mai e Roni ena PWD mai Walu Bay, e rugurugua tiko na koro turaga. Ia se draki cava ga ena donumaka edaidai, e nuitaki ni na kalougata na noda veiqaravi. Ka da na rawa ni veisemati tiko yani ena gauna ni veivakamarautaki qo ena siga levu edaidai ena noda vatavata. Bula vinaka Ratu Laitia Qarava na Colo. Ratu Laitia Qarava na Colo. Ni bula vinaka, ni bula vinaka. Vakayadra tiko yani vei kemuni kei Laila Cakaunivalu, mai na Tokalau. Ni bula vinaka. Rogo vinaka tiko yani vei kemuni na sere, makare sese tiko na biau livaliva, ni noda sota ena siga levu edaidai, da vakavinavinaka tiko kina. Kei ira na wekada au rogoca tiko na itukutuku nei Jovesa Vakalagilagi mai Vuaki ena yatu Yasawa, ni sa qai tei vakaoti tu qo na uvi. Qai vica toka yani na kena taba ni tavioka, e. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. O ratou na veisureti tiko mai na Bou Pine Station, o Taitomu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na veisureti na gunu maqo. Oya mai na Bou Pine Station mai Nadroga. Ia mai Macuata, veisureti tale tiko ga mai kina o Viliame Baleinayaca, me au sa bulasia. Iga mai Matailabase na Poidi. Miau mai Unomako. Vinaka vakalevu. Sa vakavinavinaka vakalevu yani vei kemuni, vinaka vakalevu na veisureti na siga levu edaidai. Da na qai rogo itukutuku ena 12 na kaloko. Rogoci vata kaya na itukutuku ni draki kei na qito. Tukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta me ka 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei neitou Una. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. A domodratou na mata ilawalawa, na kabu kei na liwaliwa. E loma ni vanua mai Naitasiri, ratou talanoataka na nodratou koro mai na Vurevure. E bula vinaka ena loma ni vanua e Viti, e kemuni na wekada na vakarorogo tiko mai, au sa taura oti na itukutuku ni vakanuinui vinaka vei ira na turaga kei na marama ni Naitasiri era tu qo ena veivanua e Mereke ena qaravi itavi. Dou bula vinaka Akesa Kuru Matalaba. Vinaka vakalevu na veisureti ki na gunu ti ena Koronobu House e Ba, na itikotiko ni matanitu kei na veivale ni volavola era tiko kina, o ni sa bau votai tale ga ena siga levu edaidai. Tukutuku ena noda vanua na veiyasai vuravura ena 12 ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata. Dua na kisi keitou qarava, o cauravou e suka mai, o nana, o tata, rau yali. Tarogi gone yalewa, o na, o ta, rau se bera mai. Curu na rumu, curu lesu tale mai. O na, o ta, rau se bera mai. Qai yarataki gone yalewa na rumu. Basuraka nona isulu e kucuvi koya. Ya na gane na lailai ga. Fomu 5, fomu 3. Dua tale na kisi keitou qarava. Tama ni gone fomu 6, gone yalewa fomu 4. Sa vatarogi gone yalewa tiko, kila o cei na tama ni nomu papa? Io. E tiko mai vei? Keitou tiko vata ga. Au nanuma o yau de dua maybe a father, or uncle, or grandfather. Na kisi keitou qarava, e dau vakaloloma tiko o kedatou na iTaukei. Baleta o gone e kilai perpetrator vinaka tu. E kila vinaka tu o koya o cei e cakava tiko vua na itovo ya. So na gone yalewa oqo, gauna sa vata rui qo tiko kina o tinana mai veisau diaper toka, e vasilimi gone tiko, gone lailai. Qai cavuta mai o koya vei au e dua na yaca ni cauravou. Tarogi o koya, e vuli? Io, fomu 6. O cei o koya? O koya e qase ga vei au. Liuliu ni soqosoqo ni marama ni tabacakacaka, tuirara levu na wasewase o rau na itubutubu. Sa sega sara ga na gauna i vale. Rau sa tiko taurua voli ga, e a tekivu mai vakacava? Na taro ya au via kila mai vei rau, a tekivu mada mai vakacava? Just your sibling. E a tekivu ga mai na iyaloyalo rau sarava vata. Bolei keda tiko, yadrava na ka e sarava o gone. Sa 12 na kaloko, na itukutuku ena noda vanua. E vakaraitaki mai na nona itukutuku na minisita ni vuli mai Viti, o Aseri Radrodro, na nona itukutuku me baleta na vakabesebese e yaco tiko ena University ni Ceva ni Pasifika, me ra yalovinaka qai vakasamataki na nodra vuli na gone, me kakua ni tao se mai tu vakadua ena vuku ni vakabesebese e yaco tiko oqo. E vakauqeti ira na lewe ni soqosoqo ni tamata cakacaka ena university me ra vakasaqara e dua na iwali malumu me rawa ni vakadodonutaki kina na itukutuku sa kaburaki oti tiko me baleta na vakabesebese e yaco tiko oqo. Kaya o Radrodro ni sa tu eso na sala eda rawa ni vakayagataka me yaco kina na veivakameautaki me rawa ni toso na veiqaravi me vaka na kena inaki. E kaya o Radrodro ni sa vakadeitaka tiko ni sa yacova tiko oqo na ikatolu ni siga, sa oti e tolu na siga ena vakabesebese ena University ni Ceva ni Pasifika, ka dodonu me sa rokovi mada ga na nodra toulewa na Special Council, na matabose e cake ni university. E lewena tale tiko ga na matabose oya na noda matanitu e Viti. E vakaraitaka o Radrodro ni sa dua toka na inuinui na noda vanua ena vuku ni veiqaravi kei na vakatorocaketaki ni vuli ena Pasifika. Ka nanuma ni rairai kena gauna me ra nanuma na vakailesilesi ni soqosoqo ni tamata cakacaka ni rawa ni tao e vuqa na veiqaravi kevaka e toso tiko ga na vakabesebese. E vakauqeti ira me ra toso yani ki na tepeli ni veitalanoa ni veivosaki me ra vakasaqara kina na iwali ni leqa e koto ena University ni Ceva ni Pasifika. E vakaraitaka tale ga na minisita ni sa rairai kena gauna oqo me ra sa veivakameautaki kina, me toso na cakacaka ka toso tale ga na nodra vuli na gone era qaravi tiko ena University ni Ceva ni Pasifika. E tubu cake ena 8 na pasede na basulawa e baleti ira na gone, ka tubu cake ena 15 na pasede na basulawa e yaco ena noda loma ni veivale. E vakaraitaki mai ena dua na itukutuku mai na tabacakacaka ni ovisa ni ra sa vakila na tubu cake ni basulawa e baleti ira na gone lalai, tubu cake tiko oqo ena 8 na pasede ena vula o Sepiteba. E kaya na ivukevuke ni komisina ena tabacakacaka ni ovisa o Sakeo Raikaci ni kena irairai ni toso cake tale ga ena 28 na pasede ena vula sa oti na cala eso ka vakayacori ena noda loma ni vale, e kainaki ni tubu cake ena yabaki oqo ni veidutaitaki vata kei na gauna vata oqo ena yabaki sa oti. Kaya o Raikaci ni nodra vakacalai na gone kei na itovo kaukauwa e ratou taura rawa kina na ovisa e 117 na kisi, ka 90 mai na 117 ya e 90 e baleti ira na gone yalewa, ka 27 e baleti ira na gone tagane. Kau Raikaci, ni sa taura rawa tiko ni 66 na pasede e baleta na cala ni veivaqaseni, 29 na pasede na vakayaco tovo kaukauwa, 5 na pasede ka sema ki na cala tale eso. E vakabibi tiko oqo ena muaira ni noda vanua vata kei na iwasewase e loma, ka kune vakalevu tiko kina na leqa oqo. Ia, e kainaki ni lutu tale ga ena 47 na pasede kei na 29 na pasede na veiyasana tale eso ni veiqaravi ni tabacakacaka ni ovisa. E kaya o Raikaci ni tubu cake ni basulawa e baleti ira na gone era vakayacora tiko ga o ira ka ra veiwekani vata, vakabibi ena itovo kaukauwa ka tubu cake kina mai na 18 ki na 26 na kisi. Sa vakadeitaki ni sa qai tubu cake tiko ga na vakacaca kei na ivalu ni kadivuka kei na manumanu ni kau mai na yasayasa vakara. E rogoci tiko ga na kena tatara na nodra vakacaca mai Nadi vata kei Lautoka. Ia sa yaco yani ki Ba, ki Rakiraki, ki Tavua, sa dewa sara mai Nakasi ka yaco sara ki Labasa. Qo na itukutuku e vakaraitaka na ivukevuke ni minisita ni marama kei ira na gone oka kina na bula raraba, o Sashi Kiran, o koya ka liutaka tiko na vakadidike ena tabana oqo. Sa yaco yani ki Vanua Levu na manumanu ni kau kei na kadivuka. Mai Lautoka sa tiko sara e cake na vakacaca era vakayacora na manumanu ni kau. Mai Nadi e vaka tale ga kina. Sa kune tale ga ena veivanua eso mai Ba, Rakiraki, Tavua, Nakasi vata kei Labasa. E kaya o Sashi Kiran na ivukevuke ni minisita ni sa biu vakatikitiki e 3 na milioni na dola me baleta na valuti ni mate ni manumanu ni kau vata kei na kadivuka. E nanumi me ra vakadidike mada ena 1000 na vuvale me biu kina na baca. Me yaco na biu baca me qai macala na levu ni kadivuka era rawa ni vakamatea, me laurai kina se mana na kena iwali oqo se sega. E vakasamataki tale tiko e vuqa na sala me ra vakawabokotaki kina na kadivuka. Ki na qito. Na nodratou na qito wavoki ena vula ka tu mai, mai Europe, na noda timi ni vanua, the Fiji Water Flying Fijians, e sa na rawa ni vakatau kina na noda laveti cake me da lai qito ki na ivakatagedegede ya se sega. Qo na itukutuku nei Viliame Mata, e dua na dauqito. E vakaraitaka ni na bibi toka na qito ena vula mai qo. E sega ni dua ga ni lakolako ni qito wavoki. E dodonu me sa na vakadeitaka kina o Viti na nona itutu ena kedra maliwa na veitimi ena vuravura ena rakavi. Kevaka e vinakata me vakadeitaki koya ena ivakatagedegede e cake. Sa mai toka na itutu ni naba ciwa na noda timi e Viti. Ia e kaya o Viliame Mata ni na vakatau vakalevu na nodratou maqosa kei na nodratou kaukauwa ni qito ena vula mai qo, ena ituvatuva ni nodra sotasota na veitimi ena noda vuravura, me yacova tiko yani na William Webb Ellis Trophy ena 2027, na bilo ni vuravura ka na laki valataki mai Ositerelia. O Viti e sa yacova na quarter final ena yabaki sa oti ena sotasota ni qito ni vuravura mai Varanise. E sa dua toka na ivakatagedegede vinaka ya, ka sa toka kina ena naba ciwa na noda timi ni Viti. ena kedra maliwa na veitimi tale eso ena vuravura. Ia sa dodonu me ratou na vakayagataka na qito wavoki ena vula ka tu mai me ratou vakadeitaki kina, baleta e tolu tale na timi era toka ena imatai ni 10 eratou na laki sota kaya oqo ena qito wavoki ena vula ka tu mai. Oya na timi ni Sikoteladi, na timi ni Welesi kei na timi ni Ailadi. Kevaka eratou rawa ni vakadrukai iratou na timi e tolu oya, sa na dua na vanua vinaka e laveti cake kina na noda timi ena kedra maliwa na dauqito rakavi ena noda vuravura. E rau na valataki vanua kei Sikoteladi na noda timi ena ikatolu ni siga ni vula o Noveba, ena imatai ni qito, ka na qito kei Welesi ena ika11 ni siga ni Noveba, ena ikarua ni nodratou valataki vanua. Ka na sota vata kei Spain ena ika17 ni Noveba, ni bera ni ratou na qai laki veiqedravu kei na timi ni Ailadi ena iotioti ni nodratou valataki vanua ena ika24 ni Noveba. E kaya o Tui Kamikamica na kavetani ni noda timi ni Vodafone Fiji Bati na nodratou mai druka ena macawa sa oti vua na PNG Kumuls, e yaga me ratou sa guilecava, eratou sa vakanamata yani ki na sotasota tarava. Eratou sa, me ratou kinoca toka mada ga vakamalua na nodratou sa mai druka ena noda rara na noda timi. Ia me ratou sa cavuikalawa yani ki na ikarua ni wavoki ni sotasota ni Pacific Rugby League Bowl Championship, ka na vakayacori e Suva, ka rau na sota kina vata kei na timi ni Cook Islands na Aitu. Ni oti na druka ena macawa sa oti, e kaya kina o kavetani Tui Kamikamica ni sega ni rawa ni ratou na tiko ga ena vakasama ni druka ya vata kei na Kumuls, me ratou sa vakanadakuya, ratou vakanamata yani ena sota ena macawa oqo vata kei na timi ni Yatu Kuka. E sega ni dua na timi e kaukauwa, era vakarau kece mai na timi oqo. Ena sega ni dua e via mai druka i ke ena sotasota oqo. Oya tale ga na vanua me ratou sa vakanamata yani kina, ratou ciqoma na cala eso e ratou kila ni ratou a vakacalaka kina ena macawa sa oti ka vu ni nodratou druka. Ia ena macawa oqo me ratou sa na qaqa. Kevaka e sega, ia ena sega ni dua na itutu vinaka ena rawata na noda timi ena sotasota oqo, ka vakauasivi ni caka tiko ena noda vanua na Pacific Bowl. Ena sota na timi ni Bati vata kei na timi ni Aitu mai na Yatu Kuka ena sivi na 8 ena 10 na miniti ena siga Vakarauwai oqo ena HFC Bank Stadium e Suva. Eratou sa vakavakarau tale tiko na noda cauravou ki na sota ena macawa oqo vata kei na Aitu ena siga Vakarauwai ena 6 na kaloko ena HFC Bank Stadium, na ikarua ni wavoki ni Pacific Women's Rugby League Bowl Championship. Oqo vei ira na noda marama. Ki na veiyasai vuravura, sa vo wale tiko ga oqo e rua na macawa vinaka me na qai macala na veidigidigi mai Mereke. Sa tekivu tiko na veidigidigi. Sa vo ga e 15 na siga oqo me qai macala kina ena ika5 ni Noveba na vanua rau sa tu kina na mata Kamala Harris mai na Democrats ka ivukevuke ni peresitedi mai Mereke, kei Donald J. Trump na peresitedi vakacegu mai na Republicans. Se na vakaevei na iotioti ni wavoki ni vunau ni veidigidigi rau dui vakayacora na lewe rua, rau valataka toka oqo na nodrau isoqosoqo vakapolitiki ki na itutu vakaperesitedi me macala ena ika5 ni siga ni vula o Noveba. Ki na draki, e lio malua sara toka na ceva ena noda vanua ena gauna oqo. Ia me yacova na bogi levu edaidai ena noda vanua, ena uku na loaloa, na tau vagauna na uca mai Cakaudrove kei na ceva kei Bua. Ena veivanua tale eso, e draki mamaca, bula toka na tokalau cevaceva se uaua, ka voravora na wasawasa, batabata na bogi. Me yacova na siga Vukelulu, ena uku na loaloa, tau vagauna na uca ena veivanua volekati, Serua, Namosi, Navua, Suva, Nausori, Vualiku kei Tailevu, Naitasiri, vata kei na yatu Lomaiviti, na yatu Lau, e vaka tale ga kina, oka tale ga mai o Kadavu. Ia na draki mamaca sa na tekivu tiko ena yakavi edaidai me laki yacova yani na bogi, ena rawa ni tau vagauna na uca ena so na vanua, kurukuru na vanua. Ia e nanumi tiko ni na qai tau na uca ena yakavi, ka bula toka ga na tokalau cevaceva se uaua ka voravora na wasawasa. Sa i koya oqori na itukutuku ni draki, na itukutuku ena noda vanua na veiyasai vuravura, kei na itukutuku ni qito. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Taoki lagi ni sauvanua. Na isuka ni meke au sa duguca. Lawa ni meke me sa suka. Na lawa ni meke me sa suka. Isuka ni meke au sa duguca. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta me ka 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ni tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498 841 3385 ena kena itukutuku matailalai. oya na 408-841-3385. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. E voroki au na kemu italanoa, na Voqa kei Gau e Loma, sa vei na 12 ena 23 na miniti na gauna mai Viti, sivi na 5 ena 23 na miniti ena gauna i ke Santa Rosa, San Francisco. Oqo na noda vatavata. Bula vinaka Skido Vitukutuku, au le. Bula vinaka. O koya na Sigatoka Depot ni Water Authority of Fiji. Aule Maseki, cola vina. E kaya tiko mai na wekada qo mai Nadroga, draki vina hara tu ga o koe, vina vakalevu dina. Lasaro Saqanavere Tama, ena Lagi Hotel e Nadi. E bula vinaka vei Rudi kei Lasaro Saqanavere, bula mataqali, io ni bula vinaka. Simi Rokovisi, Sivi, vinaka vakalevu. E dua na kerekere qo e lako tiko mai. Eda sa dau rogoca na veivotai ena loma ni noda koro, isoqosoqo, na vale ni volavola, na volau ni cakacaka, ia na kena qo e dua tani toka vakalailai. Kaya mai o Enele Ratu mai Tavuki, e totoka na veiqaravi, io, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Enele, vakavinavinaka tale ga. Ia o koya qo, au tukuna tiko qo e dua na vakanuinui vinaka e lako tiko mai ena dua na katavila. Siviyara tiko ena dua na gaunisala ena vanua o Macuata mai Savuriti. Kaya tiko mai o Simi Rokosivi, bula sia tau, vakarorogo tiko ena loma ni misini ni ta gaunisala ena delana mai Savuriti mai Nobu Macuata. Rogo sia na sere, vinaka vakalevu, o Miau, Miau bula vinaka, Miau bula re, Miau bula sia. Samuela Tama, vinaka vakalevu, me drau bau votai tu yani kina kei Waisiki Bale, Yasawa i Rara, Samuela Tama, e Kabara, vinaka vakalevu, e Epco Coating, e Valelevu ga, keirau vakarorogo tiko yani kina qo. Malo, e? Malo, vinaka vakalevu Tama, vinaka vakalevu. Vinaka na meke. Ia vinaka vakalevu. Waisiki Bale, mo drau cola vina. Vinaka vakalevu na sa sema tiko mai ena siga levu edaidai. Veivolau ni cakacaka na vale ni volavola. Ni ogaoga tiko beka, e draki vinaka tu na noda vanua mai Viti. Ia vinaka vakalevu. Sa oti na ivakaro ni cagi. Sa oti tale ga na ivakaro ni wasawasa ena kena voravora. Sa lutu vakavinaka sara toka ga na draki. Ka maravu toka kina na wasawasa ena siga levu edaidai na noda vatavata ena Radio Bula Duavata. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui, na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou tana ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. vakanuinitaka nomu ivalavala ca. Na gaunisala ga meda lesu ki vua na Kalou, na gaunisala duadua ga e rawarawa vei keda, na gaunisala ni veivutuni. Veivutuni mai loma. Kua tiko ga na veivutuni ke. Sa kaci ga vaqo, da sa cici tiko ga mai. Altar call, sa lako tiko ga mai. A lesu tale, ia tale na gunu yaqona. Kila na cava na veivutuni? The change of attitude and a mind, your soul and spirit. If that is not changed, my friend, no repentance will come. No regret is there. Praise the Lord. Amen. If you regret, that is repentance, means you regret of your sin. Change your attitude. Veisautaka na mona qori. Kafa Family Gospel, e muria tiko yani na itavi nei na italatala Lal Mohammed ena siga levu edaidai. Bula vinaka Tagilala, Waqanokonoko. Ni bula vinaka, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na veiqaravi. E dua na itukutuku e tiko oqo baleti Samuela Cama, e tukutuku nei Jioji, bogi dua i Lekutu. Samuela Cama, na qai biu yani na sere ni Asita, Asita, bati yaya, na waqa roko tu, na waqa roko ta, na waqa e dau veisokoyaki, koro tu, waqa lailai, ko lili, ko lai. Oya na itukutuku nei Jioji, sega ni noqu. Ia vakabula vinaka Samuela Camo, sa veinanumi tiko mai ena siga levu nikua, vinaka vakalevu ena noda vatavata. Ilaisa Sorocala, bula vinaka mai na, oi, mai dua na wai ni bu ni vanua vakaturaga o Vuna, Sawani ga qo. Ena qai cici yani e dua na nodratou sere, sere nei Roca Varaicebe me baleta na baravi lomani, nuku cagicagi, veiniuniu wale ga na baravi, sinu borete na kena isaluwaki, qori na vanua au drodrova sobu yani, Waimanu lagilagi. Bula vinaka Vasti Masi kei Stino Tokona, bula vinaka mai Okaladi, mai Niusiladi, kei kemuni na wekada ni vakarorogo tiko mai kina, dou bula vinaka mai Gisborne ena siga levu edaidai. Tei dua mada na kena ivakalagau. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ena vuqa na gauna na levu ni noda iosooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa. Sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina. Me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure. Na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, chutney. Qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o qai gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Bailey Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu na dau wasea tiko na nodatou vatavata na Radio Bula Duavata San Francisco, mai kauti keda vata mai. Eda sa voleka sara ni yacova yani na 80,000 na keda iwiliwili ni matavuvale na Radio Bula Duavata. Ia, e wiliwili lailai sara me vakatautauvatataki kei na keda iwiliwili na gone iTaukei ena veiyasai vuravura. Dua na like, dua na share. Subscribe tale ga mai ki na Radio Bula Duavata ena YouTube. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Ni voqa kei na Bukalou, sere makawa ya, Yanuyanu Qarani Diriyawa. Vinaka vakalevu Laisa Sorocala. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na noda vatavata, Laisa Sorocala. Drau bula maleka. Veilei na veisureti qo. Vakaciri loloma no, e. Mai dua na wainibu ni vanua vakaturaga o Vuna e Sawani ga qo. O, bosobo na wekaqu. Dou sa gunuva toka mada ga mai keri, sirovi toka mai yasana qori, ena qai curu yani e dua na kena ivakalaqau. E re Wainiqolo. Vunisue, cola vina, cola vina, cola vina i Vunisue. Sa cola vina, mai Malakati ena yatu Yasawa. Vinaka vakalevu, vinaka du vakalevu. Vinaka vakalevu mai Awini, Kavua. Au lesu tale mada ki Sawani, ena vanua vakaturaga o Vuna, vei iratou na caucau ni Waimanu, e sirovi ni medratou wainibu ni vanua vakaturaga o Vuna. Na matailawalawa ni Roca Vakaraicabe, Baravi Lomani Nuku Cagicagi. Totoka na domodratou na caucau ni Waimanu ena vanua vakaturaga o Vuna. Na matailawalawa ni Roca Vakaraicabe, sirovi tiko ni wainibu vakaturaga ena vanua vakaturaga o Vuna. Vinaka vakalevu. Viliame Koto i Lakeba, ni bula vinaka, qo ga e Davuilevu. Io, vinaka vakalevu na sema mai, Samuela Cama. Io, drau sa qai veinanumi tiko ga kei Joji, bogi dua i Lekutu. Matadredredre tu mai, sa vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na siga levu edaidai. Tu cola vinaka me Malakati. Me Nacula ena yatu e Sawa era veinanumi tale tiko ga mai ena siga levu edaidai. Na ilawalawa nei Ere Wainiqolo. Vinaka vakalevu, da waraka na itukutuku ena noda vanua na veiyasai vuravura, ni oti qo kei na itukutuku mai na tabacakacaka ni ovisa. E vica na veikorokoro keitou curu kina ni drotaki e dua na gone yalewa, matai tiko mai ni vesu, o turaga ni koro. Dua na koro keitou lakova yawa sara, keitou lai vodo bilibili, lai vodo ose. Keitou sa yaco yani na koro ya, turaga ni kila na gone yalewa oqo. Kaya o koya, io, sa rua oqo na macawa neitou soqovi koya tiko na vamamaca. Okei, vaqara mai dua nomu ose, matai sara ga ni vesu, turaga. Na itavi nei turaga ni koro, o koya na matanitu, me kila e vica na matavou e sobu mai va na waqa. Dou kua ni qoroya na make na irairai ni gone yalewa. Mo dou kila e yabaki vica. Kevaka e mai vakaduavatataka o liuliu ni yavusa, na italatala, o qase ni vuli me ra gole na kena lai caka na kena lai bulubulutaki se laki tataunaki vei dua na marama ni Lau sa tiko rawa i ke, qai vasoburi mai dua na gone yalewa ni Lau, sa lai wili o koya, rau sema. Tou qai lai bulubulutaki koya i kea, tiko na lawa e vauca na procure, dou vakaiotaka vata kece. Ia o koya e tiko na yabaki 14 kei na 16 i valeniveivesu. O vei tataunaki kedatou kina na vanua. Ke kau mai ke dua na tamata vou, dou taroga mada e kau tu mai vei, matai mada ga sa butakoci tu mai. Dou kaya tu vei ira na luveda na veikoronivuli. Luve, vakabibi vei ira na cauravou na tubu tiko qo ni bukete dole. Na yalewa na iyau ni vanua. Every girl is a heartbeat of her dad. Ke o butakoca mai, nanuma tiko iko na sega ni dua na blessing ni nona vanua ena muri iko. Baleta o sa butakoci mai, dina ni o qai lai bulubulu. Ia sa tau oti mada ga mai na kemu vosa. O kedatou ga tou basuraki kedatou tiko vakataki kedatou. Toso dua na gone, me salamuri koya tiko na vosa ni veivakalougatataki. Ke sa vasobura tu mai ke dua na gone yalewa se rua se tolu, tarogi koya ratou kau mai vei. Na gone ni sucu dua na gone, e sucu na loma ni vuvale. Tiko nona mataqali, tiko nona koro, tiko nona yavusa, tiko nona yasana. E sega ni rawa ni da kaya, a kau tu ga mai tolo ni sala warai. Na itukutuku ena noda vanua, sa 1 na kaloko. E vakaraitaka na minisita ni vuli, Aseri Radrodro, ni dodonu mera nanumi na noda gone era vuli ka vakarautaki tiko ena Univesiti ni Ceva ni Pasifika ena vuku ni vakabesebese e yaco tiko kina ena gauna oqo. E kaya o Radrodro me vaqarai vakatotolo na iwali ni duidui vakasama e koto kina, baleta na nodra vuli na gone ka bibi toka. Mera vakasamataka na vakailesilesi ena isoqosoqo ni tamata cakacaka ka vaka kina vei ira era veiqaravi ena veiliutaki ni Univesiti ni Ceva ni Pasifika. E dua na ivosavosa e kaya o Radrodro e dau cavuti tu ni vaqarai e dua na iwali ni leqa, e koya na Pacific Way, na sala vakapasifika ni kena walei na itukutuku kei na leqa se na veileti. E kaya ni sa yacova tiko mai oqo na ikatolu ni siga ni vakabesebese mai na Univesiti ni Ceva ni Pasifika ka dodonu me sa kune na kena iwali, me ratou kila tale tiko ga na veiqaravi ena univesiti kei ira na tamata cakacaka. O Viti e lewe tale tiko ga ni Special Council ni matabose e cake ni Univesiti ni Ceva ni Pasifika. Kevaka e rawa me sa rokovi mada ga na lewa ni matabose oqo ena nona vakatulewa me baleta na kudru e basika tiko mai vei ira na tamata cakacaka ena Univesiti ni Ceva ni Pasifika. Sa kerea tiko kina na minisita me vaqarai na kena iwali me rawa ni taladrodro na veiqaravi, me kakua ni tao na nodra vuli na luveda, vakabibi o ira na gone ena noda vanua e Viti kei ira na gone ena ceva ni Pasifika ka ra vakarautaki tiko ena univesiti. Tubu cake ena 8 na pasede na levu ni basulawa ena vula o Seviteba. Ka vakabibi na basulawa baleta na itovo kaukauwa e vakayacori vei ira na luveda, kei na vakayaco itovo kaukauwa ena loma ni noda vuvale. E vakaraitaka na tabacakacaka ni ovisa ni kauwai vakalevu ena nodra vakalolomataki na luveda, ka sa tubu cake tale oqo ena 8 na pasede, ka sega ni vaka e rawa ni tarovi se meda qarauna na veika eda vakayacora, vakabibi na vakayaco itovo kaukauwa vei ira na luveda. E tubu cake oqo ena 28 na pasede, ni veidutaitaki vata kei na gauna vata oqo ena yabaki sa oti. E kainaki ni sa tubu cake tiko na basulawa ka ra sa vakaloloma kina na luveda, e tarai ira tiko vakalevu na revurevu ni basulawa kei na itovo kaukauwa, 29 na pasede e baleta na vakayaco itovo kaukauwa kei na veivakamavoataki, 5 na pasede e baleta na basulawa tale eso. Ia e levu tiko ga na basulawa e vakayacori me baleti ira na luveda. E 117 taucoko na kisi e baleti ira, mai na 117 qo, e 90 e baleta na nodra vakalolomataki na goneyalewa, ka 27 na pasede e baleti ira na gonetagane. E kainaka na ivukevuke ni komisina o Sakeo Raikaci ni iwasewase ena ra ni noda vanua kei na iwasewase e loma e bau lutu sobu vakalailai na basulawa. Ia, e vakaraitaka tiko ni levu tiko na cakacaka ni veivakalolomataki vei ira na luveda, era cakava tiko ga na wekadra voleka, nodra itubutubu, nodra itubutubu vakacabecabe, na vugodra, eso na tavaledra, kei na so tale na veiwekani voleka, era vakayaco itovo kaukauwa tiko vei ira na luveda. E vakaraitaka o Raikaci ni na basulawa kei na ivakarau vakakaukauwa e baleti ira na gone, e dodonu me da sa veivuke me tarovi baleta ni sa tubu cake tiko ga na kena itukutuku. Era sa qai vakacaca vakalevu tiko ga na kadivuka vata kei na manumanu ni kau mai Lautoka, ka sa dewa yani ki Nadi, o Ba, o Rakiraki, o Tavua, Nakasi vata kei Labasa. Qo na itukutuku nei Sashi Kiran. E marama qo e liutaka tiko na mataveiqaravi me baleta na vakacaca se na ivalu ni kadivuka vata kei na manumanu ni kau. E ivukevuke tale tiko ga ni minisita ni bula raraba kei ira na marama. E vakaraitaka ni na kadivuka kei na manumanu ni kau era tiko qo, era lako sara mai vakayawa mai Esia. Era sa mai tu qo ena noda vanua ka sa tete tiko na nodra vakacaca, me tekivu mai Lautoka, sa yaco qo ki Labasa e Vanua Levu. E vakaraitaki tale ga mai ni sa kune tiko na nodra vakacaca mai Ba, e Rakiraki, Tavua, Nakasi vata kei Labasa. E kaya o Sashi Kiran ni sa biuta vakatikitiki na matanitu e 3 na milioni na dola, sagai me valuti kina na manumanu ni kau vata kei na kadivuka, baleta ni sa levu tiko ga mai na nodra vakacaca. E kaya tale ga ni sa na vakasagai e vuqa na gaunisala, e dua, vaqarai mai na baca, me biu na baca ena veivanua era kune kina, ka sa na vakatovotovotaki qo mai Lautoka ena 1000 na matavuvale, era sa na vakatovotovotaki kina na baca ni manumanu ni kau kei na kadivuka, de rawa ni vakalailaitaki se valuti sara ga kina vakadua. Ki na qito, e vakaraitaka o Viliame Mata, e dua na noda dauqito ena timi ni vanua na Fiji Water Flying Fijians, ni qito ena vula mai qo me baleta na sotasota mai Europe, e dodonu me da kauwaitaka toka vakabibi e Viti baleta ena vakatau kina na toso cake kei na noda rawa ni laki sota kei vei ira na timi kaukauwa ena noda vuravura. O ira ka ra tiko ena imatai ni 10, o Viti sa toka ena itutu ni naba 9. Kevaka ena via vakadeitaki koya ena imatai ni 10 na itutu, ia me sa na qarauna sara vakavinaka na nona vakavakarau ki na qito wavoki mai Europe ena vula ka tu mai. E kaya o Mata, baki sa oti, ena sotasota ni vuravura na William Webb Ellis Trophy mai Varanise. Sa laki yacova toka kina na itutu ni quarter final na noda timi. Sa dua toka na ivakatagedegede vinaka. Ia, na lako oqo ena vula ka tu mai, e dodonu me ra sa kauwaitaka vakalevu cake sara na nodra vakavakarau vakavinaka. Eda vinakata me da sota wasoma kei na so na timi me vakataka na All Blacks mai New Zealand. Me rawa ni vukea na noda yalodei ena buturara ni qito, ka vakauasivi ni da vakanamata tiko yani ki na bilo ni vuravura ni 2027, ka na valataki mai Australia. E dua na waluvu a yaco ena bogi mai Mexico, vakacaca sara vakalevu. Vakacaca sara vakalevu. E rau mate kina e rau lewe rua, ka ra lewe drau vakadrau era sa vakaleqai na nodra itikotiko, kei na veika e baleti ira na nodra qaravi, ni sa kuitaki ka vakacacani vakadua na nodra iteitei. Levu na gaunisala era sa sisi, sa sega ni rawa kina na veitosoyaki e vanua mamaca, ka vakaleqai vakalevu kina na veiqaravi. E dua na kena iwase era sa kau yani ki valenibula me ra lai qaravi kina ena vuku ni leqa ni waluvu oqo ni yaco vakasauri qai yaco tiko ena bogi. Ia sa vakaraitaki tiko mai ni na dei toka mada ga na taubi ni uca mai na vanua oqo, mai Mexico. Ena viavia tau sara tiko me yacova na 2 na idi na levu ni uca e tau ena koro oqo mai Mexico City, ka na vuqa sara era sa na vakaleqai kina. Nanumi de rawa ni vakatotolotaki na veiqaravi me rawa ni sotavi ira na sa vakaleqai ena vuku ni draki ca era sota kaya na taubi ni uca kei na waluvu. Kei na itukutuku ni draki. Na draki ena noda vanua ena vakilai tiko kina na cagi na ceva, liwa tiko na ceva ena noda veiyatuyanuyanu mai Viti, me yacova na bogi levu edaidai ena noda vanua. Ena uku na kena loaloa, tau vagauna na uca. E Sigatoka, Serua, Namosi, Navua, Suva, Cakaudrove, vaka kina ena ceva kei Bua. Kauta tiko yani ki na yasana o Macuata, vaka kina Tokalau. Eda na vakila tiko kina na kaukauwa ni cagi. So na gauna ena bula sara toka na tokalau cevaceva se uaua ka voravora na wasawasa, me yacova na siga Vukelulu ni mataka. Ena uku na loaloa ka tau vagauna na uca ena veivanua eso, e Navua, Suva, Nausori, na yasana o Tailevu, o Naitasiri, na tokalau kei Macuata, na ceva kei Bua vata kei Cakaudrove, na kena veiyatuyanuyanu volekata mai Cikobia, e Naqelelevu, mai Laucala kei Qamea, e vaka kina mai Yacata kei Taveuni, na yasana o Lau kei na yasana o Lomaiviti, na seuaua na wasawasa, ena wili tale ga eke o Kadavu vata kei na yatu Lau. Ena draki mamaca, vinaka tiko na draki. Taumaka tiko na draki, ena rawa ni qai tau na uca ena so na vanua ena yakavi, e rawa ni kurukuru tale ga na vanua. E nanumi ni na dei koto na ituvaki ni draki edaidai me yacova na siga ni mataka. Ni bula sara tiko na tokalau cevaceva se uaua ka voravora na wasawasa. Sa i koya oqori na itukutuku ni draki, na itukutuku ena noda vanua, na veiyasai vuravura kei na itukutuku ni qito. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, bai ganiga, ikanicoitu, na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti ratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Leqa kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira ni tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa qai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Mudremudre mai lagi tokalau ena kena sera ka dua veisenikau. Au qai nanuma na luvei keirau ni ra sa mai biu vakadua vei au. Isa le, isa le, ia sobo ena veisiga kece, au tubera na iodo vei koya na tagane, warai na nona koro me vaka na kai, ia voli ciri ena boto. Na luvemudrau na kena mata vinaka ni dau tau mai na uca qai uli a matana sa qai dua cina ya dia ka rarawa ni warai na ivarudu e se bau voli rawa. Oqo na irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Veisureti raraba ki na Fiji Runway Resort Gala ena siga Vakarauwai na Okotova na ika-26 ni siga. Na vakanuinui vinaka ni rawa ni o ni yaco mai kina. Tekivu na soqo ena 5, laki cava ena 11 ena yakavi tiko ni siga Vakarauwai oya. Ena vakayacori ena Carneros Resort and Spa ena 4948 Sonoma Highway, Napa. Na iduruduruduru e 145 na dola dua. Ia e tolu na itaba ivakayakavi ena vakarautaki kina, waibuta ni sa butu e tiko e kea, e dua tale ga na aua ni gunu wale mada ga mo ni vakamalekata na soqo. Na yaco tiko kina na vakaraitaki sulu, ka ratou na tiko yani kina na kena dau. E ratou na veitokoni yani kina na Wasa ni Tadra vata kei na Lolani Boutique, ka rau lako yani e Viti. Ena veivakamarautaki tiko kina e dua na kena dau, o Prima Navia, o ni na qai lai sarava yani. Ena veitokoni tiko kina na Tourism Fiji kei na Radio Bula Duavata. Me na qai rawa ni vakasavui yani e so tale na ikuri ni tukutuku, se o ni taro mai ena talevoni qo, 707 9813227. Se ena monalivaliva ena website www.fijirunway.com. Oqori na veisureti ena noda vale ni soqo ena siga levu edaidai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Ni vosoti au tu oqu rarama, meu seretaka mada. Sa ilai au tu, sa ilai tu e noda Viti rarama. Mo ni vosoti eitou ina weaka ni eitou na sega ni serea e isa. E ivuga vei na ulumatua ena nona vatalai tani mai vei Tamana. Mo ni sa ila eve sara weaka na itubutubu ni vua tavata. Sa ila ya oqori a luve Roma u tulea o na turaga. Nodra idiotio au cuna mai vei ra ka sega ni muria tu a vosa i Tamana. Sa ila ya oqori e mani vakatalai tani ina vakayawa. Vakarau me biu tu a ucu ni vanua me sa gole tu a awa ni ulumatua. Soli e ligana e dua e loloma marama a tukuna. A nona iloloma e dua tabani vua, vosa ni tatau vei na ulumatua. Na au oqori mo mai lai tea ni rosa tabe bula. Ni ra yaco yani na toma o vua, sa votu tu o telai se yatu. Aya e lomana ni vanua oqori sa noqu vanua. A ra lai tea sara tabani vua, ra vakayacana sara ina vanua. Sa ila ya oqori a ibalebale dina ni vanua o vua. Ni bula vinaka, ni bula vinaka, ni bula vinaka, Joe Muriwaqa, nomuni serea, ni sa na kila tiko. Ena bula re, sitoa vou mai Navosai. Bula vinaka Afila Saafi, cola vinaka ri tubu ya. Iloloma tiko yani qo ena Boro, vanua ni veivakadodonutaki. Mo yau mai Votua mai Ba. Isa, mamudou rika na luve ni colo le madurarago na solo. Timaima era na vula, vakabula sara tiko mai Seattle. Kerea e dua na sere, e votai tiko ga kina na nodrau matavuvale o Niki vata kei Maca vakalevu e Navua. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Ponipate Tawake, bula vinaka mai turaga mataqali sa dede sara, e. Io, vinaka vakalevu, nuitaki ni daumaka tiko na veiqaravi ena siga nikua, ni bula vinaka. Timaima era na vula, cola vinariki. Qo ga o Luke era na vula, vacolo koto wa. Oi, vinaka vakalevu Jina Maseki. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Isa, cola vina, cola vina. Eneri Tawalo, totoka dina na rogoca na veisere makawa. Shukran habibi. Vinaka vakalevu sara. Qo ena toba o Peresia ena veinuku mai Kuwait. Ka lako tiko mai kina na veiqaravi qo nei Eneri Tawalo, na vakanuinui vinaka ena siga levu edai. Keimami loloma sara tu yani na wekamuni e Viti kei Rotuma kei na veiyasai vuravura, bau wili kina ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata e San Francisco. Oqo na kena ivakalagau. Isa bala na mai na noqu sere tale. Meu bau rogoca li na domomuni. Vakanananu tu, nanuma rawa li. Kamikamica tu, kauti au lesu. Kauti au lesu vei kemuni, meu bau rogoca na domomuni. Na noqu marau e vuni tu, o yau vei kemuni. Tatadra voli ga, au na talei koya. Meu bau yabeta lai kena sala tu. Niu tu tadua ga, nanumi kemuni. Kau galili tu ga, kauti au lesu. Kauti au lesu vei kemuni, meu bau rogoca na domomuni. Na noqu marau e vuni tu, o yau vei kemuni. Kauti au lesu vei kemuni, meu bau rogoca na domomuni. Na noqu marau e vuni tu, o yau vei kemuni. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni, oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure, na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, o chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Au noqu tiko mai Sigatoka se vakatawa, e. Na ka cakava vei au o qase Lukas dau cakava ya. Lako, lako. O koya tiko nona van, sega ni dau vakadaberi au. Lako, vakasaqara nomu lako, nomu gaunisala, lako, lewe siko. Bogi se siga, katakata na siga se liwa mai na cava, se tau na uca, o iko mo lako tiko ga. Keda qo, tau ga vaqo na uca da sa tutuvi. Na tutuvi qai soli ga qo nomu retirement. Kua rauta mada na tutuvi. Praise the Lord. E? Ia. Cakava na inaki ni Kalou. A tuvalaka mai na Kalou na ka meda cakacaka. Le vakalesuya mai na ka qo. A rauta na bula vakawelewele. Na tamata ga dau vakawelewele, sega ni dau cakacaka, e? Tukuni ga, dau cakacaka, na liga e sega ni dau cakacaka, ena dravudravua. Na sega bau vei iko e dua na buli madrai. Na panikeke mada na sega ni rawa vei iko. Keitou mai Lau, keitou kila tiko ga na panikeke. Vinaka. Akafa Family Gospel, Au Tukuna Mada, o Jisu sa Vakabulai Au, eratou lagasere muria tiko yani na itavi nei na italatala Lal Mohammed, ka liu tiko mai na nodratou sere ena matasere ni valenilotu levu e Suva, na Centenary. Ni bula vinaka, au bula vinaka Eneri Tawalo. Ia, ia, vinaka vakalevu na vakarorogo sere tiko mai. Shukran habibi, vinaka vakalevu. Sotia Qila Tabu, malo e. Malo, Roko Sotia, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata ena siga levu edaidai. E rawa ni dua na kena ivakalagau. Sa na daumaka sara na noda iwase ni gauna oqo ni da waraka na iulutaga ni tukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura. Sere ni Tabua mo ni rogoca mada ra yavusa nodra iyau dei se sili ni a nodra. mai Tayana ya, sirau sa tavua mai me ra mai veisautaki. Tabua se kamunaga e nodra na turaga, idola ni nodra vosa se nodra ivakasala, cici na ivalu se me moku na tamata, qai yavu tu na koro ka me yaco me waicala. Ga ni sa dau kau mai o gone vua na tabana ni lawa, matai ga ni taro e dau tarogi. Cava na taro? Kei vei? Kea o koya na makete koya tu ga mai. Sa dau tukuni yani ni gone ni Rewa, qai raici ratou na yasana o Lau me ratou gata mai kea. Io, na kai Burebasaga era vakacuva ulu kece ena madua. Ratou na kedatou kina o Rewa, ena maroroi Rewa ga, ka toka mai Suva na bogi, se qai oti nodatou bose ni yasana. Suva kilai levu tu qo na ka vulavula. Ia o cei e maroroya tiko na ka vulavula? A kai Suva vou ga. A kai Rewa ga. Baleta kedatou tiko nikua, kedatou sa rui maroroya na ca. Na itukutuku kei na kena iulutaga ena siga edaidai. E soli vakasala tiko na minisita ni vuli me baleta na vakabesebese e yaco tiko ena University ni Ceva ni Pasifika vei rau na isoqosoqo ni tamata cakacaka, ka kaya me ra nanumi na gonevuli era vakarautaki tiko na University ni Ceva. Kevaka e rawa, me ra vakaliuci mada kei na inaki ni nodra tiko ena koronivuli oqo. E vakaraitaka na minisita sa siga tolu oqo na vakabesebese. Sa dodonu meda sa vakarorogo mada ga ena matabose e veiliutaki koronivuli, the Special Council, me rawa ni vakasaqarai ka kune kina na iwali ni veileti e vakayacori tiko ena koronivuli. E tubu cake ena 8 na pasede na basulawa vakauasivi ena nodra kauwaitaki na luveda ena ivakarau kaukauwa, ka vakaraitaki mai ni tubu cake tale ga ena basulawa ka baleta na noda veimatavuvale. Vakayaco itovo kaukauwa vata kei na vakacola sau era vakayacora eso ena nodra veimatavuvale. Tukutuku oqo e vakaraitaki mai na tabacakacaka ni ovisa veivukevuke ni Komisina Sakeo Raikaci. Dua na itukutuku e vakaraitaki tiko mai oqo ni sa qai toro cake tiko ga na vakacaca ni kadivuka kei na manumanu ni kau mai na muaira ni noda vanua, ia sa tete tiko mai me robota na noda Viti. Tekivu mai Lautoka, o Nadi, o Ba, o Rakiraki, o Tavua, o Nakasi vata kei Labasa. Itukutuku oqo e vakaraitaka tiko mai na ivukevuke ni minisita ni marama kei na gone ena noda vanua, ka liutaka tale tiko ga na matabose e qarava na vakacaca ni manumanu ni kau ena noda vanua, o Sashi Kiran. Kei na itukutuku ni qito, e vakaraitaka tiko mai na noda timi ni vanua na Fiji Water Flying Fijians, e bibi sara na noda vakavakarau me baleta na qito mai Europe ena vula ka tu mai, na vula o Noveba, baleta eda lai sota kina kei na tolu na timi eratou tiko ena imatai ni 10 ena ituvatuva ni timi uasivi duadua ena vuravura. Oya o Welesi, o Sikoteladi vata kei Ailadi. E dodonu me qarauna sara vakavinaka o Viti, tovolea me na sagataka na nona igu me laki qaqa vei iratou na timi oya, baleta me vakadeitaki koya tale ga o Viti ni sa tiko ena imatai ni 10 na timi uasivi duadua ena Pasifika. Mai New Mexico, ena veiyasai vuravura, e Rau sa mate kina e rua, ka ra sa kau i valenibula eso. Ra sa vakaleqai kina e dua na iwiliwili ni lewe ni vanua ena vuku ni walu vulevu ka tara vakasauri na vanua oqo ena loma ni vica na siga sa oti. Qai yaco tiko na waluvu oqo kei na kui ena lomaloma ni bogi ka dredre sara kina na veivueti. A toso tiko ga na vakavakarau ki na veidigidigi ni sa vo e 15 na siga me macala kina o cei sa na taura na itutu vakaperesitedi mai Mereke. O Kamala Harris mai na Democrats, o koya ka ivukevuke tiko ni peresitedi ena gauna oqo, se o Donald J. Trump, o koya ka matataka tiko mai na Republicans. Sa rau veitosoyaki tiko oqo ena iotioti ni wavoki ni nodrau vunau ena veidigidigi. Ki na draki. E tuvaki ni draki ena noda vanua ena gauna oqo me yacova na bogi levu edaidai, ena liwa tiko na ceva ka na seuaua na wasawasa voravora ena so na gauna. Ia e vakaraitaki mai ni sa viavia daumaka cake, sa draki mamaca tale tiko mai na noda vanua. Dina ga ni uku na loaloa, e rawa ni mimiri na uca ena so na vanua mai Sigatoka, Serua, Namosi, Navua, Suva, kauta yani ki na yasana o Tailevu, ki na yasana o Ra, mai Cakaudrove, na ceva kei Bua, na tokalau kei Macuata, kei na kena veiyanuyanu mai Cikobia, ena Qele Levu, Yacata kei Laucala, Taveuni, vata kei na yasana o Lau kei Lomaiviti. Ena batabata na bogi, bula sara toka na tokalau cevaceva, na seuaua ka voravora na wasawasa. Ena sega ni veisau na ituvaki ni draki edaidai ki na siga ni mataka. Sa i koya oqori na itukutuku ni draki, na itukutuku ena noda vanua, na iulutaga ni tukutuku ena veiyasai vuravura kei na qito. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. Sega ni dau cata, sega ni dau kua na tagi maucia kei na yasi boiyawa ni cakau ni tabua. E cola vina e mosi na sivi. Vakanuinui vinaka Kuicalevu, vakanuinui vinaka na siga nikua. Ia vei kemuni na wekada na sema tiko mai na noda vatavata, vinaka vakalevu. Sema tiko mai, keirau sa vakamoce ke, keirau vakavinavinaka vakalevu, kalougata na siga nikua, kalougata na draki, kalougata na noda veiqaravi, ni sa moce. Au rai balavu niu vakanananu. Lesu ki noqu vanua ka sosogi cake mai kina. Kala ni siga kei na veinuku vula. Meu taya betele kina vakadua. Viti, na noqu vanua. Osi, noqu maliuta. Au diva meu na lesuva. Meu talevi iko tale vakadua. Viti, na noqu vanua. Osi, noqu maliuta. Au diva meu na lesuva. Meu talevi iko tale vakadua. Qai sota tale. Aloloma yani. Beto mai vale. Moce Viti. Qai sota tale. Aloloma yani. Beto mai vale. Vale. Ena veiyakavi. Ena veiyakavi. Na veidredrevaki kei ira na noqu icaba. Noqu loma ni vale. Na vanua ni marau. Vanua ni marau. Ko cei me bau kila noqu nanumi ko Leina. Viti, na noqu vanua. Noqu maliuta. Au diva meu na lesuva. Meu talevi iko tale vakadua. Viti, na noqu vanua. Mosi, noqu maliuta. Au diva meu na lesuva. Meu talevi iko tale vakadua. Qai sota tale. Aloloma yani. Beto mai vale. Moce Viti. Qai sota tale. Aloloma yani. Beto mai vale. Moce Viti. Qai sota tale. Aloloma yani. Beto mai vale. Moce Viti. Qai sota tale. Aloloma yani. Beto mai vale. Vale. Viti, na noqu vanua, mosi, noqu mai biuta, au diva meu na lesuva, meu talevi iko tale vakadua. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai.